Eestis annab riik igale inimesele unikaalse ajas muutumatu 11-kohalise isikukoodi. Isikukood võimaldab inimese tuvastada nii füüsilises kui elektroonilises maailmas. Peamine elektroonilise identiteedi ehk EID vahend on Eestis ID-kaart, mis on ühtlasi kohustuslik isikut tõendav dokument. Lisaks ID-kaardile antakse välja ka teisi EID vahendeid nagu mobiil-ID ja digi-ID. Eesti EID tehniline lahendus eeldab isiku ainukontrolli EID vahendite üle. Kasutatakse avaliku võtme infrastruktuuri, kus privaatvõti luuakse ja säilitatakse füüsilise kaardi kiibil ning allkirjastamiseks ja autentimiseks vajalikud võtmed on kaitstud vastavate PIN-koodidega. Eesti EID-d saab kasutada elektrooniliseks isikutuvastuseks, digitaalseks allkirjastamiseks ja konfidentsiaalsete andmete turvaliseks edastamiseks. EID kasutamine võimaldab turvalist ligipääsu nii riigi kui erasektori e-teenustele, hoides kokku aega ja raha.